Гьуьрметлу тамашачияр, мукьвара чал шад хабар агакьна чи яратмишзавай вах, Голландияда, Нидерланддин гьукуматда яшамиш жезвай чи играми вах Гуьлжагьан Шамсудинова Мисриханова хайи ватандиз хтанва. Къе гьа и кӀвалах себеб яз адаз хвашкал лугьуз, ам тебрикиз къе чун атанва Даркушрин хуьруьз, чи далу пата адан кӀвал авазва, гъвечӀи куьруь ял янин отпуск язва, амма къе пака хъфин мумкин я, гьавиляй чна кьетӀна адал са кьил чӀугун, адан уьмуьрда хьайи дегишвилерихъ галаз куьнни танишарда ва чунни таниш жеда. Ингье, гьуьрметлу дустар, чун кӀвалин иесиди ва адан кайваниди кьабулайди кьулухъ чун эгечӀзава чи кӀвалахдик, чун кьилдин кӀвале ацукьна, чи вилик квазва ктабар чи рикӀ алай шаирдин ва за квехъ мад сеферда и хизандин иеси Темирхан стхакай квез баянар гузва. Темирхан Мисриханов еке дережадин юрист я, алай вахтунда Нидерланддин шегьерда аслу тушир юристрин ассоциациядин директор я. Ам мукьвал-мукьвал хквезвайди я, адан кӀвалах тухузвай чка язва Юго-Западная Азия, гьа уьлквеяр ва чи Средняя Азия. Гуьлжагьан Мисрихан чи рикӀ алай шаир, гьамиша яратмишунин рекье авазвайди я, гьам чахъ галаз интернетда гьамиша датӀана алакъа хуьзвайди я. Заз рикӀел хкиз кӀанзава чи тамашачийрин, адан сифте ктаб Кьисмет акъатна 2015 лагьай йисуз, ахпа адалай гуьгъуьниз гьар йисуз галаз-галаз са шумуд ктаб акъатна. РикӀел хкин чна, кьвед лагьай ктаб язва Пуд СтӀал, КӀахцугъар ва кӀахцугъвияр, Уьмуьрдин рекьер ва эхирдай акъатна кьве ктаб альманахдин жуьреда са шумуд автордин кӀватӀалдик кваз, Гуьзели Гьасановадин редакциядик кваз Илгьамдин булахар ва Булахдин чешмедал. Чаз аквазвайвал, Гуьлжагьан ваха бегьерлудаказ кӀвалахзава, куьнни кӀелзавай ксар, интернетда авай ксарни и гьерекатрин шагьидар я. Квез хвашкалди, гьуьрметлу дустар. Гуьлжагьан вах, чун шад я куь мад сеферда акунал, квехъ галаз ихьтин мукьувай таниш хьунал, квехъ галаз са истикӀан чай хъунал, гьа чаярни чна хъвана. Квез мумкинвилер хьана цӀи хкведа. Дуьньяда авай тӀугъвал себеб яз, коронавирус себеб яз, куь гатуз хтан кӀанзавай тир, чи планар екебур тир ахьтин гуьруьшар тешкилунин жигьетдай. Ну, а кьисметар хьанач. Исятда Аллагь шукур, куьн хтанва ватандиз. ГьикӀ я куь яшайиш? ГьикӀ я Европада, куьн яшамиш жезвай Нидерланды гьукуматда, пачагьлугъда кӀвалахар, ихтилатна кӀанзава. Темирхан стха, чаз чизва, куьн дуьньядин саки вири уьлквейра хьанва. Юго-Западной Азии, Средней Азиядин гьукуматра хьанва, гзаф чкайра куьн хьанва. Ну, и инал чна лагьайвал, и ковиддин кӀвалахар чӀурна. Гьихьтин серенжемар дуьньяда кьабулзава, куьвай гьукуматра и кӀвалахар, Европада гьикӀ физва, чаз куьруь хьтин ихтилатна кӀанзава, гьадахъ галаз, гьа тӀугъвалдихъ галаз гьихьтин дяве чӀугвазватӀа. Сифте нубатда гьа идалай башламишин. Ну, квез телевизоррай аквазва, виринра, исятда интернетрай ван къвезва, килигзава. Европада вири гьикӀ аватӀа, Италиядилай башламишна. Ну, Голландия лагьайла, Нидерланды, Королевство Нидерланды, гьамани гьа Европадик квайди я, гьанизни, Нидерланддани, гьаниз Италиядиз фейибуру гзаф гьа тӀегъуьнди абуру хкана, гзаф начагъбур хьана. И гьадалай кьулухъди гатуз агалнавай тир Нидерланд. ГьакӀ хьайила чагани хквезни хьайи туш. Хтайлани, иниз хтайлани масад хъфизни самолётар вири рейсерни вири агална. Гьадалай кьулухъди са бат хъсан хьана, гила мад Европада, Нидерландни мадни гзаф хьана исятда. Русри лугьузвайвал, красный зона ава исятда. Ну, самолётар гьелелиг физва, тӀимил хьанватӀани гьелелиг физва. Иниз-аниз маса гьукуматриз и гзаф паяр гьа Европада. Ну, кӀвалах паталай лагьайтӀа, за кӀвалахун акъваз хьанва исятда, виринра гьакӀ я. Чун на удалёнке, яргъа интернетда кӀвалахзава гьелелигда. Ну, тӀегъуьн хьайила кӀвалах акъваздай туш, ам всё равно гьакӀ вилик физвайди я. Темирхан стха, Гуьлжагьан вах, куьн хтун тавуна ихьтин чаз гьалт тавуна, йисал артух хьана, йисалай артух хьана. Ну, квез, заз чиз, дегишвилер, яратмишзавай кас яз аквазва, сад ава кхьинин рекьяй, гьакӀни чи уьмуьрда гьар йикъан чаз аквазвай шикиларни дегиш хьанвайди хьиз аквазва. Авани гьахьтин дегишвилер? ТӀегъуьн виридаз хьиз чазни таъсирна, зун ингье пуд лагьай сефер я за билетар дегишарна, иниз хквез кӀанз. Майдизни къачур билетар зи отменить авурди я, ваучерар гана чаз. Ахпа за июлдин вацра заз халисан зи отпуска муьгьлет авай тир кӀвалахдилай, гьамани отменить авуна чавай хквез хьанач. И пуд лагьай сеферда заз отпускадикай амай йикъар амай са кӀус кьван залан, за мад хьайитӀани лагьана, за отменить хъувуртӀани, хъувун тавуртӀани, сагълер мад лагьана къачун билет хтана. Хкведай вахтундани сифтедай къачур билетдиз ваъ, абуру неделяда физвай вад самолёткай кьве самолёт тунвайди. Дегиш хьана рейсер, но всё равно хкведай мумкинвилер хьана, хтана. Хквез гьамиша кӀанзавайди, конечно. Хтай вахтунда хвешин жезвайди чаз. И сеферда ингье хтана, са 18 югъ ятӀани, жуван кӀвале хьана, жуванбурун арада хьана, хвеши хьана, хквез хьана. ТӀегъуьндин гьаларикай лагьайтӀа, гьа ина авайди хьиз гьана генани четинзавайди я. Даже куьчейра къекъведай вахтунда, магазиндиз фейи вахтунда, метрин зур кьаз алахъда инсанри чпин арада, виридал алазва маскаяр чинрал. Ахпа маса ксар сад-кьве касдихъ галаз алакъа аватӀани, гзаф инсанрихъ галаз алакъа гудай ихтияр гузвач, кафеяр агалнава, ресторанар агалнава, парикмахерар агалнава. Ахпа мугьманар кьабулизни жезвач сифтедай хьиз, нагагьдин кьейи, хайи гьахьтин чка хьана хьуй, вад-ругуд кас я жезвайди, амма абур вири чпи ийизва, са кьвед-пуд касди вири кӀвалахар туькӀуьрна, инсанрин кьадар тӀимил жедайвал чпи решать ийизва. Инсанри чпи гьикӀ гьиссизва? Вучиз лагьайтӀа ибур дарвилер я эхир, дарвилер я, алакъаяр тӀимил жезва, инсанри гьа кӀвалах аннамишзан, дуьз аннамишзан? Валлагь, дуьз лагьайтӀа, инсанарни кьве жуьреяр ава. Сабур ава лап кичӀезвай, лап и кӀвалахар, и авунвай къайдаяр вири кьазва чпин гъиле. Даже маса касди са и кӀвалах ийин тийиз хьана хьуй, ая лугьуз, гьабурукайни хъел къвезвайбур ава. А са бязибур ава, ягъан тийизвайбурни ава. Гьа инсанар има гьар жуьреяр ава. Са патар ягъазва, муькуь патар ягъазвач. Чидач. Ихьтин суал зи фикирдиз атана, садлагьана, куь яргъал вахтар хтун тавуна, квез и чи гьукуматда, чи ватанда вуч дегишвилер акуна куь, гьа патахъ гьиссер гьихьтинбур я? Ватан девлетлу жезва, ватан хъсанвилихъ элкъвезва, ватанда хъсан кӀвалахар жезва, акур вахтунда гьисс авуртӀа жезва. Куьчеяр хьана, даже хуьр ятӀани чи хуьруьн куьчейриз килигзава, гзаф патарихъай, маса патарихъай лугьузвач, жуван куьчеяр хьана, жуван халкьдин яшайиш, кӀвалериз килигай вахтунда, гьаятриз килигай вахтунда аквазва, тадиз кьатӀуз жезва, артух жезвайди, авайдалай яшайиш вини дережадиз къвезвайди. Генани хьурай, шад я. Гуьлжагьан вах, куь эхиримжи ктаб Уьмуьрдин рекьер акъатна 2019 лагьай йисуз. ЯтӀани куь яратмишунрив акъвазнавач, квез жуьреба-жуьре жанрайра куьне куьн, лугьудайвал, къелем ахтармишна, гьакӀни квез шиирар ава, прозадин шиирар ава, куьруь ихьтин лугьунар ава, куьлуь лугьунар ава. Исятда эхирин вахтара квел машгъул я, гьихьтин шейэр арадиз атанва, гьихьтин фикирар квек къалабулух кутазва? Гьар са касдиз вичин рикӀ алай, вичиз кӀандай пеше авайди я. Сада шикилар чӀугвада, сада строительный кӀвалахрал рикӀ жеда, са масада, гьардаз вичин рикӀ алай пеше авайди я. Зазни и илгьамдин цӀарар кӀелдайла лап хуш жеда, жувазни ара-ара физ кхьиз кӀан жеда. ГьакӀ кхьиз-кхьиз арадиз къвезва ктабарни. Гилани акъвазиз кӀанзавач. Са кӀус кьван ачух вахт хьайила, мублагь вахт хьайила, тадиз кьилиз са шей атай вахтунда кхьиз кӀан жезва. ГьакӀ хьана за лугьун ийизва, зи рикӀ алай кӀвалах я, зун шаир я лугьузвач, зи рикӀ алай гьахьтин кхьинар ийиз. Ахпа кхьейла жува кхьей шей абур рикӀикай хкатай кӀусар хьиз гьабур багьа жеда жуваз. ГьакӀ хьайила за гьабур ктабра амукьрай, жув гила гьамиша жезвай туш дуьньяда, инлай кьулухъдини аялар ава, хтулар ава, гьабуру кӀелрай, гьабурун гьадакай са менфят къачурай лагьана ктабризни элкъуьрзава. Виридалайни гьахьтин кхьидай вахтунда жуван уьмуьр квелай башламишнатӀа, жув хайи чкаяр, жув хайи диде, жуван хизан, гьабурукай гзаф кхьин жеда. Са зун туш зачиз, кхьизвайбуруни, гьа вуч аквазватӀа, вуч фикирзаватӀа, гьам кхьизва. Са бязибур хъсан жезва, са бязибур пис жезва. Гьикьван хъсан, пис хьайитӀани, гьа кхьизвайдаз гьам вичин вилера иер аквада. А кӀелна нагагьдин са къимет гузвайди къимет гайитӀа, генани хъсан я. Къимет квез гузвай чаз аквазва, куь теснифар эхиримжи вахтара чна Лезги газетдани кӀелзава, амма неинки са интернетда авайбуруз, гьакӀ Лезги газетда авайбур кӀелзава, чи школайрани чаз ван къвезва, яратмишунрал машгъул ксари а кӀвалах гьиссзава, куь шейэр кӀелзава, квел рикӀ ала чи жегьилри. Шад жеда кар я, шад жеда кар. Куь вуч хкатна эхиримжи вахтара? Заз вуч лугьуз кӀанзава, за зи хайи хуьр, зун акъатай хуьр, за идакай сифтедани гзаф кхьейди я. Ахпа гьа кхьейбур генани артухаризни алахъ хъийизва, цӀийи цӀарарни къвезва гьабурун аниз, арариз. ГьакӀ хьайила за сифте шиир КӀахцугъар кӀел. КӀахцугъар. Виридалай заз дуьньяда кӀани чка, элкъвена тик синери тунва юкьва, санани завай хьанач вав хьиз мукьва, гьамиша зи рикӀевай хуьр КӀахцугъар. Зи къадим хуьр авай вичин магьлеяр, алайди тир кӀелед кьилел къелеяр, ви мулкара бул я чумал къереяр, вун заз кьебни чими къул тир КӀахцугъар. Къацу махпур либас я ви тамарин, ятар авай булахринни кӀамарин, зул хьайила тӀебиатди гамарин, туькӀуьрзава рекьер чаз фир КӀахцугъар. На мугьманар кьабулда шадвилелди, гьуьрмет, хатур ийиз ачух гъилелди, чуьлда недай суьрсет авай хъуьтӀелди, агъзур сарин гума вав сир КӀахцугъар. Гьуьлуьз кьван физ ятар дагъдай атанвай, меркӀи дагьар, Кьурагь вацӀу атӀанвай, тек туьп тирди вун са фадлай кьатӀанвай, михьи чилер, заз я куьн пӀир кӀахцӀуар. Сагърай, сагърай, има чи тамашачийрин рикӀел гъиз кӀанзава заз, има кьвед лагьай версия КӀахцугърин, генани чранвай, генани гьиссер гзаф авай шиир я. Гьана аватӀани, и жуван чкаяр, жув чӀехи хьайи чкаяр кваз цӀарар кхьиз кӀан жеда. Кхьиз гьана авай кӀвалахрикай жезвайди, анжах а кӀвалахар хъсан аква, амма интересный жедач. Ина авайбур са кӀус кьван яргъавай кхьенай я заз чиз. Гьа инра авай крарикай кхьиз кӀан жеда. Ингье дагъда авай лекь, чи дагълара авай инсанриз лекьер лугьузвайди я. ГьакӀ хьана и шиирни заз чидайвал чи дагъларин лекьерихъ галаз кьада. Мад гьатнава вун фикирда, тунава на зун суьгьуьрда, са шагь я вун зи уьмуьрда, дагъда авай лекь, дагъда авай лекь. Акъуда зун четин къарай, квахьнава зи рикӀин кьарай, гьай лагь, авурла ваз гьарай, дагъда авай лекь, дагъда авай лекь. Муьгьуьббатди чаз гайи тахт, гьаниз вегьена чна чи бахт, гьакӀ гьаваяр ракъурмир вахт, дагъда авай лекь, дагъда авай лекь. Гьикьван хьурай вил алаз вал, тӀвар эциг чи мехъерин къал, дагъда авай лекь, дагъда авай лекь. Тур зи рикӀе на чими рагъ, за дуьзенрай кьада ви дагъ, ша цан цуьквер хьурай чаз багъ, дагъда авай лекь, дагъда авай лекь. Чакайни хьуй сусар, чамар, са варариз вегьен камар, чаз чир тахьуй рикӀин гъамар, дагъда авай лекь, дагъда авай лекь. Хъсан, лап хъсан, лап хъсан шиир я, муьгьуьббатдиз гимн хьтин шей хьана, хъсан шиир хьана. Жуван кьисмет, жуван уьмуьр туш, гила маса уьмуьрарни авайди я, маса кьисметарни авайди я, маса фикирарни авайди я. ГьакӀ хьайила ина са ни ятӀани белки фикир къалуриз хьана за гьа. Чизва заз, са куьнални алачтӀани къези вил, чизвайтӀани тежедайди патав къвез. Фадлай вуна кьазмачиртӀани зи гъил, сефил яз гьал атана зун вахъ къекъвез. Зи уьмуьрдин шад йикъар хьайи кӀвале, гила масад галаз шад тир ви гуьгьуьл, киснавай зун дерт авайтӀани рикӀе, анжах къвезвай вилерилай накъвар туькьуьл. Атана зун куьчедиз ви кӀвал авай, яргъарилай ви экуь кӀвализ килигна, зав гвайди зи пашман рикӀ тир тӀал авай, за жува жув тахсиркардив гекъигна. За масадав туна ви кӀвал экв авай, умуд квачиз ятӀани кам къачунва, заз дуст хьанва варз цавара тек авай, адаз фадлай зи ялгъузвал акунва. Хъсан хьана, хъсан шиир. И вахт исятда виринра ковид авай вахт я, ада чазни таъсирна, чакни хъел кутуна, чазни чи рикӀера авай кӀвалахар ийиз туна, чак хьайила ихьтин са шиирни арадал атана. Цав кьакьан я, кӀеви я чил, агакьзавач, дуст, вав зи гъил, сефиларна зи руьгьдин гьал, туьдда кьуна кьейи тӀугъвал. И гъурбатда тур зун икӀ тек, хараб хьуй вун акъатай тӀвек, ковид лугьуз акъудна ван, я пачагь туш, я им са хан. Пагь, вуч я идахъ авай мас? Тум, гележег тавур тунач кас. Вуч лугьун, дуст, юкъуз, йифиз, ава кардални гъил тефиз, гъурбатдин гьал къати жез хьиз, гьавиляй, дуст, хьанва зун кис. Мад гьикӀ лугьуда кьван, гзаф, гзаф шаирри, гзаф яратмишзавай ксари гьа и тӀугъуьлди, тӀугъвалди, тӀуьгъуьнди, садаз гьикӀ лагьайтӀани, чпин къаргъишар, чпин гьиссер къалурна, куьнени къалурна, да лугьуз кӀанзава заз, гьадак начагъ тахьай касни авач, куьнни начагъ хьана, чаз хабар хьайивал. Ну, чалабур гумар цӀаяр алатна, Аллагь шукур. Чна хтана иниз тадиз анализарни ганвайди я, кьве патахъайни, ивини къачуна чавай, ахпа муькуь пробный анализарни къачуна, Аллагьдиз шукур. Хьана алатна, акуна ивида, значит, чун начагъ хьанва, уже амач чи антителар жагъана. Муькуь анализрайни чун сагъдиз акъатна, сагъламдиз акъатна, начагъвилер авач, гьакӀ ина чавай хъсандиз, и вахтни акъудиз хьана, дустариз ша лугьуз хьана, гьабурухъ галаз кичӀе тушиз са кӀус кьван алакъани хуьз хьана, пис хьанач. Квез ихьтин хъсан фикирар авазва инал, куьруь хьтин за вил язма. Къалгъанар ягъиз фидайла, кьецӀил кӀвачер галаз фимир. Бахтни бахтсузвал чеб чӀавал къведач, вуна эвер тавуртӀа. Гьар са касди масадан чин ва вичин чин чуьхвейда, чун вири михьи жеда. Ибур камаллу гафар я, Гуьлжагьан вах, ибур, ихьтинбур квез гьа чна лезги газетдайрани кӀелзава, аферин, квез вахт авазва и кӀвалахар веревирдида, жуван бейнида ракъурна, чурурна, чал агакьарна. Аферин, сагърай куьн. Мад са шиир кӀел хъувурзавачиз пис жедачир. Уьмуьр тухузвайди чна кӀвалах, хъсан, вафалу дустар хьайила, хъсан жуван уьмуьрдин юлдаш хьайила, хъсан хизан хьайила, аялар хьайила, хтулар хьайила, ам генани гуьрчег жезва, генани жуваз ашкъи къвезва. Ингье ихьтин са шиир гьатна ина зи гъиле. Апрелдин вацра кхьенва. Мад са касни. Садазни сир ганач за зи гьаваз хьиз, зи кӀанивал гана за ваз алаз хьиз. Вун къекъвезва зи хиялра захъ галаз, гагь хуруда твазва за вун лап гьалаз. Садни хьанач рикӀе гьатай цаз хьана. Гьатай вун акъудун четин яз хьана. Садавайни тваз хьанач зун суьгьуьрда, кӀанивиляй зун шуьрай кас уьмуьрда. Мад са касни, анжах са вун рикӀе ваз, къекъведа зун муьгьуьббатдин рекье ваз, марварар кӀватӀда цаз алай уяхдиз, кӀунчӀар кьуна вегьеда ви къужахдиз. Мад са касни хьанач завай туьмериз, къакъатдайди куьз акурай вилериз, икрамзава ви тӀварцӀиз кьил агъуз яз, масад кӀандач амукьрай зун ялгъуз яз. Сагърай, сагърай, Гуьлжагьан вах. Кхьизвай кас яз, куьн нихъ галаз исятда алакъада ава? Чаз чизва, чахъ галаз куьн гьелбетда алакъада авазвайди, чи алакъаяр авайди. Яратмишзавай ксарихъ галаз куьне ни тарс къачузва, ни кхьинар, ни цӀарар квез мукьув я? Нихъ галаз алакъада ава лагьайтӀа, исятда интернет ава, вири дуьньядихъ галаз алакъада авунва, гзафбурухъ галаз алакъада авазва. Чи патан кхьизвайбурухъ галазни ава, Азербайжан патан кхьизвайбурухъ галазни алакъада ава. Гила вирида кхьизвай кьванбур вири бегенмиш жедай туш. Хуш цӀарар кхьизвайбурни ава. Ахпа са бязибуру башламишзавайбурни ава, са бязибур хъсан чранвайбурни ава. Виридахъ галаз зи алакъа авазва. Гила чаз ихьтин са яшлу вуч фадлай и рекье авай Сажидин муаллим. Акъвазнавач валлагь, гьамиша интернетда авайди я, гьар юкъуз цӀийи шиирарни эцигзава. Ахпа арафиз вичин гафни лугьуда. Гьелбетда, ахьтин ксарин гафар чна кьазва. Адалай гъейри чаз Пакизат Фатуллаева ава. Гьада кхьизва, ада шиирар сифте кхьенвайбур ятӀани идалай вилик, но гьада кхьизва цӀарар, гьада кхьизва гьана статьяяр, гьада лугьузвай гафар заз лап хуш я. Ахпа чаз ихьтин илгьамдин булах, чи са гъвечӀи кӀватӀални ава интернетда, Гуьзеля Гасановади регьбервалзава. Гьанани чна чи шиирар эцигзава. Ахпа дуьзар хъувуна, валлагь, исятда са вичин теклиф акьван ийизмач, сифте башламишай вахтунда аваз ахьтин инсанар. А гила чӀугвадай кас авач, или кичӀезвани, или бегенмиш яни. ТӀугъвал себеб яз. Или тӀугъвал себеб яни, заз чидач. Ахпа гзафбурухъ галаз зун алакъада авазва, кхьизвайбурухъ галаз, кӀелни ийизва. Ахпа чи булахдай къвезвай ихьтин инсанарни ава, Тамила Салманова. Гьам кичӀез регъуьз гьатай тир чи арада. Гила заз аквазва, уже арадиз атана кхьизвайбур, даже залай артух кхьизва, са арара заз бегенмиш жеда вуч кхьизватӀа. Авазва, авазва. Гьахьтин кӀвалахарни ава ахпа. Овни Кьурагь районда, анрин шиирар заз чиз чеб чпелай арадиз къвезвайди. Абурун гафар, гьар са гафуникай заз чиз шиир жезвайди. Сейфудин Шагьпазов. Гьабуруз гьахьтин са династия аватӀани чидач. Адан стха авай хьтинди гьана. Гьадан кхьизва, гьадани, абурун Шагьпазов я, за фагьумайвал, ам адан стха хьтинди. Ахпа абурун стхадин руш лугьуз Амина Шагьпазовани. Ада кхьизвач, но ада поддержка ийизва, гьадаз интерес авазва кхьизвайбурук, ам ийизва гьада. Интерес къалурзава вичи, кӀелзавай чӀал чирзава, гьахьтинбурни ава. Ахпа ма гила вири рикӀел къведач, кхьизвайбур авазва, алахъзавайбурни авазва, къуй виридаз агалкьунар хьурай. ГьикӀ лугьудайди я, жувалай артух хьурай виридаз. Амин. Генани вилик фирай, генани хъсан кӀвалахар атурай гьабурун кьилеризни, гьабурун фикирризни. Чун шад я, заз гзаф хуш я хъсан цӀарар кӀелиз. Заз чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, и ара-ара и макьамдин ван пайда жезва им, и кӀвале Темирхан стхадин, Гуьлжагьан вахан стхадин кӀвалера муьжуьд сят ава ихьтин макьамар яза, лугьудайвал бой ава. Ара-ара гьа и ванцини чи гуьгьуьлар ачухарзава, чаз аквазва чи кӀвалин иеси, кӀвалин кьил Темирхан стха ихьтин гзаф интересар авай кас я. Адаз, за са кьуд-вад йис вилик чун таниш хьайила, адаз са 12-13 чӀал чизвай тир маса гьукуматрин. За чиз гьабурун санни артух хьанвай хьтинди я. Куь лугьудайвал хоббини гзаф хьанва, чаз аквазва, куь саки вири сятери кӀвалахзава. Азад вахтундал квел машгъул я, Темирхан стха? Азад вахтунда аквазвани сятер, гзаф заз гъвечӀи чӀавалай кӀандай тир. Исятдани за а сятер къачузвайди я, гьа иски сятер я абур, лап иски. Токдал кӀвалахзавайбур туш, батареяйрал кӀвалахзавайбур туш, абур цӀийибур я. Ибур фад арадал атанвай гьар гьукуматрин сятер я, иски чкӀанвай. Гьахьтинбур къачузва, абур хъийизва. Хъийизвайди вуж я? За хъийизвайди я. Гьа, вуна хъийизвайди я? За хъийизвайди я. Абур шумуд югъ хьайитӀани, алахъна хьиз гьабуруз хъийизва, за сятер хъийиз чизвайди я абур вири. Ахпа настройка авуна хьиз заз эцигзава абур. Абур зи хобби я. ГьакӀ заз гзаф сятер, ну, ина гьеле тӀимил ава, заз ана гзаф авайди. Ина за хкизва сятер. Европада авани квез? Заз гзаф авайди. 10-лай гзаф авайди ина. ЧӀехи сятерни, гила за и цлал эцигзава. А чӀехи сятерни ава. Ну, чна умуд ийизва, пенсиядиз фена са мус ятӀани квехъ хкведа авайди я чна, чи лезги чӀалал сятерин са музей белки ахъайин. Куьн чаз чиз са кьадар вахт я ман. Куь саларал рикӀ алай, куьн хтана агакьдалди са тӀимил вахт я, куьн хтана, куь салар михьнава. Исятда Голландиядай хтана, ам чаз чизвай, цуькверин вилаят тирди, гзаф цуьквер куьне, гьахьтин шейэрни цана гьана хканвай. Цуькверни исятда цанва, гилани хкана. Гзаф хкайла тюльпанар я, голландский, гьар жуьредин рангар, гьар жуьредин абур хкана. Гилани цун хъувуна, чи сала авазни авай тир, мадни гзаф хьана. Гатфариз аквада абур. ЭкъечӀайла. Ну, ципицӀди тегьенгди цӀи бегьер гъана за чиз. Шумуд йис я гьам цана? Пуд лагьай йис. Пуд лагьай йис. Бегьерни гъанва, хъсан агалнавна навесада, хъсанзава исятда. Ихьтин са суал мад зи фикирдиз къвезва, квехъ галаз рахадайла. Чна гьар са кӀвалахдихъ гекъигда, ман, гекъигда, евроремонт лугьуда, евро вуч ятӀани лугьуда. Гьана, гьа лугьузва, яшайишни артух я, шартӀар хъсан я, инсан патал вири шартӀар тешкилзава. Чи исятда чун яшамиш жезвай чкада, чи гьукуматда, Дагъустанда, чи хуьре, чи районда исятда и зирзибилдихъ галаз еке дяве чӀугвазва. Гьам кӀватӀун, гьам акъудун, гьам лугьудайвал переработка авун. Еке месэла, куь европеецар яз, европавияр яз, чаз гьана и кӀвалахар гьикӀ гьялзаватӀа ван тан кӀанзава. Ана зирзибил кӀвалахар, ибур фад акьалтнавай кӀвалахар. Ана куьчеда, масанра са мусордин абур аквадай туш. Проблема авач. Проблема авай туш. Заводар ава. А заводра агъзурралди инсанар кӀвалахзава, чӀехи заводар я, гьа мусор переработка ийизвай заводар лугьуз. А инсанрини гьардаг, гьар хизандик, гьар инсандик вичин контейнер ахьтинбур ава, абур бесплатно, пулсуз гузвайди гьукуматди. Гьа кӀвалахрал гаф аматӀани, гьукумат машгъул яни, тахьайтӀа кьилдин инсанар, кьилдин лугьудайвал ихьтин частный предпринимателар, ни я са кӀвалахар? Им гьукумат кӀвалах я. Гьукуматди гъиле кьунвайди. Им гьукуматди гъиле кьунвайди я. Гьам вири городской, шегьердин администрацияди гъиле авайди я. Гьана физвай заводарни гьукуматбур я. КӀвалахал переработка ийизва, мусорикай са затӀни амукьзавай туш. Ам цемент кӀусар хьанани ваз, ракь хьанани, чар, амма недай затӀарин амукьай гьабур, отходар. Вири-вири мад, абур лугьузвайди русри гьа второй жизни, кьвед лагьай уьмуьр къачуз гьабуру. Гьабур са затӀни кадарзавай туш, кадарзавай са затӀни авай туш. Даже ада абур авачни канализацияр. Канализацияр кваз сеткаяр туна, сеткайрай гахчуна гьа абур чарар кадарзава гьаниз, вири-вири переработкадиз физвайди. Михьивани яд, хъхьиз яд. Агъа я, инрани гьакӀ хьанайтӀа, конечно, хъсан тир. Инрани заз аквазва, мусорарни, Белижрани, Дербентрани гьана авазва, куьчейра ава мусорар. Гьабурни ина са тӀимил пример къачунайтӀа гьанралайни. Са завод кьван эцигнавай тир и чи пата, Юждагдин. Гьа са заводди, заз чиз, вири районар, и шегьер Дербент обслуживать ийидай полностью. Чаз аквазва гьахьтин терефдани са жуьре кӀвалах тухузвай хьтинди я, дегишвилер физва, са вуч ятӀани ийиз алахъзава. Ну, лугьудайвал, кӀандай нетижайрал гьеле агакьнавач, заз чиз, чи власть кьиле авай ксарди гьа рекьера авай хьтинди я, гьа геле. Им гьа мусорный проблема туш, сад, гьа зирзибилдиз проблема туш. Им инсанриз кӀвалахни гьана. Инсанри переработкадал гьана, ну, агъзурралди инсанриз чкани жезва. Пулни къвезва, чпи къачузва, ама мажибни къачузва, кӀвалах авуна. Ну, са квел ятӀани машгъулни жезва, и даже хуьрерай фена, фена кӀвалах авуртӀани жезва. И заводри круглосуточно кӀвалахзава. ГьакӀ сменар авайди. ГьакӀ гзаф инсанри кӀвалахзава. Мад са проблема квахьзава. Европада чи патан инсанар авани? Чи патан лагьайла, чи патан лезгияр заз чидач авайди. Европада, Германияда авазва, Бельгияда авазва, сад-кьвед чида, белки гзаф ава мад абурулай. Рус патара Россиядани ава, русарни ава. Ну, тӀимил я абур, лап тӀимил. А юго-западда куьн хьана, Индияр, Пакистанар, ана Вьетнамра хьана, гьана чахъ галаз алакъа, чахъ галаз кьадай вуч ава гьахьтин, гекъигунар лугьудани, авани гьахьтин, ихьтин гьисаб жедай кешер? Абуруз килигайла, гьабур яшамиш жезвайвал. Гьабуруз чун акуртӀа, и хуьрер даже, чи хуьрер акуртӀа, абур лугьуда куьн виридалайни девлетлу инсанар лугьуда. Ни лугьуда гьакӀ? Гьа, юго-западный анра вирида. Даже это абурни арабский республика, Египетдани. Гьабур яшамиш жезвай абур акурла, конечно, чи хуьрер авайбур девлетлу я. Абуруз даже кӀвалер авай туш. КӀвалер коробкайрикай ийиз, куьчейра ксузвайбур, са абур гьуьлуьн къерехдал ксузвайбур ава. ГьакӀ даже палаткаяр авачирбур. Недай затӀ жагъин тийизвайбур. Ана, Чибуруз килигайла, лап дарда ава. Дарда авайбур я. Чаз куь хизанар чида, чид квез пуд хва ава, пуд хциз пуд жуьре сусар ава: урус, эрмени ва дарги. Гьабуруз гьихьтин хъсан аялар куь хтулар ава чаз. Чида Аслан, за чизва, куь чӀехи хтул яни, чӀехи я. Гадайрикай чӀехи хтул я. ЧӀехи хтул я, ахпа ада чаз голландий чӀалал куь хайи юкъуз са шиирни кӀелна. Аялрик чаз куьне ихтилатна кӀанзава, гьикӀ я абур, Даланажагъ, Рафаэль, Сельма. Хизандикай ихтилат авун паталди чна, чаз гьабуру вири санал алай са еке рамка ава, чун гьадан патав фена, за куь гъавурда твада гьим вуж ятӀа. Лап хъсан, лап хъсан. Ингье зи хизан, инал вири санал ягънавай шикил ала, за куьн танишарда хизандихъ галазни. Им зи юлдаш я, им зун я, им зи чӀехи гада я, им кьулан гада я, има гъвечӀи гада. Рафаэль. Рафаэль. Ахпа и свас Мирзеалидин свас я, чӀехи гададин свас я. И свас Сельманан свас я, и свас Рафаэлан свас я. Гьардаз пуд-кьуд аялни ава. И аялар ингье, има чӀехи хтул я зи, Сельманан гада я, исятда Аслан. Аслан, има уже гьазур жезва. Гьадалай чӀехи хтул и руш, не. Университетдиз, Даша, Даша туширни? РикӀел аламачни? Университетдиз вичин документар гьазуриз гьа ана кӀелунра ава исятда, руш, чӀехи руш ингье Дарья, гьамни 11 лагьай класс куьтягьзава цӀи, ништа гила ам гьиниз поступать жедатӀа. Амма аялар гьеле гъвечӀи я, вири сагъ-саламат я. Куь балаярни сагъ-саламат хьурай. Им чи хизан. Чаз чизвайвал, Сельманаз вичин транспортный компания ава, Рафаэль дегишвилер хьаначтӀа, IT технологийрихъ галаз алакъалу, гьахьтин программайрихъ галаз алакъада ава. Программист я ам, ада программаяр ийизва, вирида кӀвалахарни гва, има Дербентда авайди, им налоговыйда авайди я, уже гьана ацукьна 11 йис я, 12 йис я гьана аваз. Ахпа ибур, има, идаз вичин транспортный организация ава, Рафаэлан кӀвалахзава, свободный вахтунда даже гьадазни куьмекар гузва, гьанани къазанмишиз вичиз, чпин кьил хуьзва. И шикилдай чаз акурвал, вири гьахьтин рехъ чӀехи жезва, лезги чӀални гзафбуруз рахаз чизвач, яни гъавурда акьазва, ван? Гъавурда акьазва, рахани ийизва, хъсан ийиз рахазвач, чун рахазвай гафарин гъавурда акьаз, чаз жавабар гуз алахъзава гьа аяларни. Исятда чун икӀ рахазва, чун абурухъ галазни рахазвайди кӀвале. Дербентда авайбур рахазвайди я, ердиз, гьана, ну, Голландияда авайбурни рахаз алахъзава, гъавурда вири кьазвайди, рахани ийизва. Бубадилай заз чиз, абуру чешне къачузва, гзаф чӀалар чириз алахъзава, тушни? Гзаф чӀаларни чирзава, но сифтени-сифте жуван чӀал чир хьана кӀанзава. Гьабур, гьакӀ ина чна чӀалахънавайди абуруз лезги чӀал чириз. Муькуь чӀалар абуруз гьакӀ, гьикӀ ятӀани чир жедайди. Школадани чир жеда, Европада аваз гьанани чир жеда, особенно гьана голландский чӀал абуруз всё равно чир жеда. А кӀвале чун рахазвайди лезгидалди. Вири гъавурда акьазвайди. Вири. А куь чкадин халкьарик, куь къуншийрихъ галаз гьихьтин алакъаяр, аялрин, чӀехибурун, ихьтин къуншивилин алакъаяр гьихьтинбур? Къуншияр алакъаяр, сад-сад кӀвализ ина хьиз ахьтин абуруз кӀандай туш. Голландияда даже, Нидерландда ава специальный, масанай атана инсанриз вопросник ава, ну, ахьтин. Гьана кхьена, куьне гьикӀ гьисабзава, голландцияр бур гостеприимныйяр яни, тахьайтӀа тушни. На сабур регъуьвиляй лугьуда ма, абур гостеприимныйяр я. Ахпа чи лугьуда, дуьз туш, чун гостеприимныйяр туш. Чпи лугьузвайди гьакӀ. Дуьз гафар лугьуз. А алакъа жезва хъсан абурухъ галаз, къуншийрихъ галаз, сад-сад кӀвализни физва. Ахпа жув авачиз хьайитӀа, кӀвал агалнаваз хьайитӀа, гьабур камераяр алатӀани, всё равно килигна ийизвайди, тадиз лугьун ийизвайди. Вуж атана, вуж хъфена. Абур килигзавай писбур туш. Темирхан стха, Гуьлжагьан вах, квез чухсагъул, куьне чи тӀалабун чун кьабулна куь кӀвале, къе мад сеферда йисарла квехъ галаз таниш хьунал, куь хизан мад сеферда чаз акунал чун шад я, чна куь дегишвилерал, куь хтулрин чӀехи хьунал, гьабурун уьмуьрда жезвай шадвилерал чнани шадвилер ийизва. Къуй куь яратмишунар генани артух хьуй. Темирхан стха, куь кӀвалахдани куь дережаярни артух хьуй. Са чувай чи лезги тӀвар алай кьван миллетдиз и кар хуш я. Куь Европада чи лезги тӀвар хкажзавай ксар я квез. Гьуьрметлу тамашачияр, чи гьуьрметлу стхани вах кьве йикъала Европадиз рекье гьатда, чна абур мад сеферда гьаваяр чими хьайила, цӀийи йис алукьайла, и тӀугъвалдин заваларни алатайла, мад сеферда куьн кьабул хъийида, чна хушвилелди кьабул хъийида, чна квез лугьуда, куь хтуй, рагъ хтуй. Къуй зи лезги чилел алай гьар са инсан викӀегь, бажарагъ авай, вичивай вичин кьил хуьз жезвай, гьамиша вини дережада кьил хкажна къекъведай инсанар хьурай. Сагъ хьурай, сагъ-саламат хьурай куьн авай чкада.